Lihat hewan kecil ini, warnanya seperti perhiasan mahal. Tapi kamu harus tahu satu hal, keindahannya cuma ilusi. Flamingo tongue snail punya pola kuning pink yang mencolok, tapi itu bukan cangkangnya. Itu cuma kulitnya. Kalau dia mati, cangkangnya langsung jadi polos. Cantik, tapi sementara. Yang lebih gila, siput mungil ini makan koral beracun, dan racunnya tidak dihancurkan, dia menyimpannya di kulitnya. Jadi semua warna cantik itu sebenarnya tameng beracun. Dan cara dia makan, dia merayap pelan di atas koral sambil menghisap jaringan hidupnya. Kayak ninja kecil yang diam-diam mematikan. Kalau kamu baru tahu hewan ini sekarang, subscribe. Karena tiap hari ada fakta yang lebih gila dari ini.